Ариф Дарья, Къурбан гьаким, къилихдизни я вич секин, яргъи хьурай уьмуьр вичин, бахтунив кӀвал къалин хьана. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, кӀелчияр ва чи коллегаяр. Къе чи райондин центральный библиотекада Дагъустандин халкьдин писатель, романист, кандидат педагогических наук, доктор филологических наук, публицист, журналист Акимов Къурбан Халиковичан 85 йисан юбилейдиз бахшнавай «Лезги литературадин гьикаятдин алем» кьил гана кьиле тухуда. Куьн атуй, рагъ атуй. Уьмуьр гзаф хъсан затӀ я, гьар патахъай гайибуруз, амма ахьтинбур тек-туьк я. А бахт жува гьар са касди жуван краралди къачуна кӀанда. Заз исятда гаф гуз кӀанзава Гьасан-эфенди Алкадаридин тӀварцӀихъ галай ЦБС-дин директор Шихбабаева Назиля Магомедовнадиз. Гьуьрметлу Къурбан Халикович, заз къе СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай райондин, Алкьвадар Гьасан-эфендидин тӀварцӀихъ галай библиотекайрин кӀватӀалдин къуллугъчийрин ва гьакӀ жуван патай квез хьанвай яшар мубарак ийиз кӀанзава. Квез чандин сагъвал гурай, куь хизандикай рикӀ шад хьурай, куь къелемдикай генани хцӀи яратмишунар арадал атурай, квез Аллагьди еке къуват гурай. Заз лугьуз кӀанзава, мукьвара Къурбан муаллимди чаз рекье туна чи центральный библиотекадиз вичин цӀийиз акъатнавай ктабарни ва вичин саламдин чар. Квез еке чухсагъул. Заз лугьуз кӀанзава, има лап хъсан адет яз кутунвайди. Чна гьамиша цӀийиз акъатзавай ктабар, романар, повестар чаз багъишун тӀалабзава. Вучиз лагьайтӀа чи кӀвалах, чи везифа, библиотекайрин къуллугъчийрин, абур халкьдин арада раиж авун я. За Къурбан Халиковичаз чна тухузвай мярекатдиз лезги литературадин дестек тӀвар гуз кӀанзава лагьайла, ада заз лагьана: лезги дестекар чи лезги литературадихъ лап гзаф ава. Къурбан Халикович гьахьтин дестекрикай сад я. Куьне лезги литература вилик финин рекье кутунвай пай лап екеди я, зурбади я. Квез Аллагьди генани къуватар гурай, квез чандин сагъвал гуй. Шумуд тарих акуна ваз, агъзур къилих акуна ваз, гьар са писни хъсан акуна ваз, аман, чан уьмуьр, аман, чан уьмуьр. Гьаким Халиковичан уьмуьрдин рекьиз килигин, юлдашар, чун. Гьаким Къурбан 1938 лагьай йисуз 30 лагьай августдиз Докъузпара райондин Миграгъ Къазмайрин хуьре дидедиз хьана. Адан буба Акимов Халик тӀвар-ван авай харат ва къванцин устӀар тир. Вич савадлу итим хьуниз килигна, Усугъчайдал Докъузпара райондин исполкомда землестроитель яз кӀвалахзавай. Дидеди, Акимова ФатӀимата, цӀийиз тешкил хьанвай колхозда зегьмет чӀугвазвай ва аялриз тербия гузвай. Дяве башламиш хьайила, буба фронтдиз фена. Са йисалай ам женгина кьегьалвилелди кечмиш хьана. Ватандин дяведа чанар гайи Миграгъ Къазмайрин кьегьалриз эцигнавай гуьмбетда сифте Акимов Халикан тӀвар кхьенва. Аялар ва кӀвал дидедин хиве гьатна. Дяведин девирдин саки вири аялриз хьиз, Къурбаназ каш, мекь, дарвал акуна. ГъвечӀи чӀавалай ада хуьруьн майишатдин вири кӀвалахар ийиз башламишна. Мал хеб, алерала цуьлер хкиз, цан-цаз векь ягъиз, ибурлайни гъейри, ада дидедиз гзаф йисара хуьруьн почтальонвал ийиз куьмек гана. Къурбанан бейнидиз дидеди суьгьбетай махари, Шарвиликай лугьудай манийри иллаки гзаф таъсирна. Миграгърин юкьван школа агалкьунралди акьалтӀарна, Къурбан Дагъустандин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай институтдиз, филологиядин факультетдиз урус ва дидедин чӀаларин отделенидиз гьахьна. 1961 лагьай йисуз ам агалкьунралди куьтягьна. 1962-64 лагьай йисара Сулейманан райондин Цмурин, Къартасрин, Агъа Къартасрин мектебра лезги ва урус чӀаланни литературадин муаллим ва КӀварчагърин мектебда директор яз кӀвалахна. 64 лагьай йисалай Акимов Къурбан Халиковича илимдин кӀвалахдал элячӀна. Дагъустандин педагогикадин илимдин ахтармишунрин институтдин къуллугъчи яз хьана. И институтда ам чӀехи илимдин къуллугъчидин ва сектордин заведующийвилин дережадив агакьна. Илимдин кандидатвилин тӀварцӀиз лайих хьана. Гьаким Къурбанан интересар анжах са художественный проза кхьиналди ваъ, методикадин месэлайрал куьтягь жезвач. Ам литературадин критик, публицист, журналист ва сиягьатчи я. Чаз инал алай выставкадай адан зегьмет аквазва, юлдашар. Аким Къурбан Халикович Дагъустандин Республикадин лайихлу муаллим, 1998 лагьай йисуз, лезги халкьдин къагьриман хва, 2018 лагьай йисуз, Дагъустандин халкьдин зари тӀвариниз, Намус ва Ферз ордендиз 2018 лагьай йисуз, Лезги зарийрин союздин 1990 лагьай йисуз ва Россиядин зарийрин союздин 2001 лагьай йисуз член я. Гьаким Къурбан халис инсандик хас вири лишанар квай инсан я. Инсанвал, дамах гвачирвал, масадакай хабар кьун, еке бажарагъ, галат тавуна кӀвалахун. Къурбан муаллим гьуьл я, адан рикӀел чӀуру крар акурла лепе акьалтзава. Ада ава ватан, уьмуьр, тепеяр. И келимайрин иеси къе чаз мугьмандиз атанва. Гзаф йисара Герейханован хуьруьн Райдин Османован тӀварцӀихъ галай мектебда дидедин чӀалан, урус чӀалан ва литературадин муаллим, чи аялрал зегьмет чӀугвазвай Сегьерханум Рашидовна муаллим атанва. Гаф куьд я. ТӀебиатди лезги халкьдиз лап зурба векилар ганва. Гьам эдебиятдин, гьам медениятдин, ахлакьдинни къанажагъдин арифдарвилин, жуван халкь кӀан хьунин, къагьриманвилин гьи тереф къачуртӀани. Зари, алим, методист, критик, халкьдин карчи Къурбан муаллим гьа ихьтин кас я. Са сеферда за Къурбан муаллимдиз суал гана: Яраб, лагьана за, терездал эцигна хьана хьайитӀа, лагьана за, гьи хел залан жедатӀа? Ада са патахъай хъвер хьиз хъвер авуна лагьана: гьелбетда, лагьана, зари, лагьана. Им гьакъикъатни я. 13 роман са касди кхьида лагьайла, им сивяй лугьудайла кичӀе жезва. Вучиз лагьана хьайитӀа, са роман кхьиз пуд-кьуд йис кӀанзавайди я. Гьадал алахъна пуд-кьуд йисуз. 13 роман. Чи Дагъустандин вири халкьарин абурун зарийрин ктабар, романар кӀватӀна хьайи 13 роман авач. Им тек са Къурбан муаллимдихъ ава. Им гьелбетда гьикаятдин аламат я. Гьадан патавай лагьана ада, фургъундикай гуьгъ балкӀанар хьиз, методист. А им гьакъикъи дуьз гаф я, вучиз лагьана хьайитӀа, и вахтунда хьайитӀани, Тахо-Годидин институтдиз гьи вахтунда кӀантӀани алад, вичин вахтунда Къурбан муаллим чкадал алай методист я. И виридаз анжах дуьз гаф лугьуда. Зун муаллим хьуниз килигна, са Къурбан муаллимдин эсеррай кьве ктаб кхьена, сад Къурбан муаллимдин эсеррикай суьгьбетар, романрикай суьгьбетар, муькуьдни 2008 лагьай йисуз Махачкъалада тарс гана, нетрадиционный, нестандартный, адетдин тушир тарсар лагьана, кьве ктаб. Гьавиляй за яргъал чӀугвадач, са кьве гаф гьадан романрикай куьрелди за лугьуда. «Асиррин рехъ» роман къачу чна. И роман кӀелдайла, ана гьа вахтунда, 19 лагьай асирдин эхирра, 20 лагьай асирдин сифте кьилера хьайи зурба зарзалаяр кхьена. Зарзалаяр им кавал лагьайтӀа, кавычкайра лазим я. Гьана Октябрдин инкъилаб гъалиб хьун, граждан дяве ва советрин власть эцигун. Политический, социальный, экономический алакъаяр. Юлдашар, им аламат я, 19 лагьай асирдин эхир, 20 лагьай асирдин сифте кьил, ада акьван акӀ къалурна лагьана, са нефесдал кӀелдайла. Бес и тарих илим я. А илим виридаз тарс. Муькуь роман заз, за Эминан ктаб кхьейди, заз Эмин вич кӀандай шаир я виридалай. Чи лезги литературадин бине кутур кас. Етим Эминан къаматдалди Къурбан муаллимди «Дили дуьньядин чирагъда» ана сифтени-сифте рикӀиз, ам ада акьван хъуьтуьлдиз ганва, жуванда авур хер гзаф залум я лугьуда. Чарада авур хер, чаради яна, хенжелдални рекьиз жеда. Жуванда хер гзаф залум я. Адал, Эмина жуванбуру хер авур кас я. Эмина и романда, Дили дуьньядин чирагъ романда, ватандин гумни къекъвезва, намусдин рангни. Гьа Къурбан хьтин къени инсанар гьанай жагъизва. Пуд лугьудайди куьрелди за адан и Ирид чин алай хуьр романдикай са кьве гаф лугьуда. Ирид чин алай хуьр роман гзаф къуватлу я. Вучиз лагьана хьайитӀа, лутуярни, швед-базарни, дашбашчиярни, тарашчиярни, чалкичирар идалай виликдин хьайиди. Амма абур гила и советрин власть, союз чкӀадалай гуьгъуьниз лап гзаф хьана, халкьдин девлет тарашна, гьарда вичиз кӀандай дарбадар авуна, гьа кьиле авай галстукар гарданра авай, гьабуру кукӀварна чун ихьтин чкадал гъана, гьа советрин власть. Гьана гьада ирид чин алай инсанриз, дашбашчийриз, тарашчийриз, гьахьтинбур патагайни гьада мад намус кумай инсанрин къиматар гана. Им бицӀи кӀвалахар туш, ам вуч гьахьтин намус квай, гъейрат квай, адалат инсан яз акурди, гьадагай гьакӀ кхьизни жезва. Мад амайбурукай зун рахадач, чун куьрелди исятда ибурун патагай чна Къурбан муаллимдиз тек са и романар ава, романрин патав адаз текстерни ава, адаз маса методиствилин рекьяйни гзаф ава адаз гьикаяяр. Муькуь сифтени-сифте чи лезги литературадиз новелла гъайиди Межид Гьажиев я, гьадан гуьгъуьналлаз новеллани чи лезги литературадиз гъайиди Къурбан муаллим я. Алакьунар, гьелбетда, тӀебиатди гузвайди, агалкьунар гьар са касди вичи къазанмишна кӀанзавайди. Я са буьркьуьдни Гомер туш, гьар са буьркьуьдни Гомер туш, я са бишидни Бетховен туш, я гьар са акьуллудни Алкьвадар Гьасан эфенди туш. Ибур инсанри чпин къилихдалди, чпи ийизвай зегьметдалди, халкьдиз тазвай эрсиналди къалурна кӀанда. Са романар туш Къурбан муаллимдиз. Ибурун кьилел икьван гьат чахъ хьаначирна кьван зурба инсанар хьайиди я, бес энциклопедия чаз Къурбан муаллимдалди кхьидалди авачир, вири халкьариз авай тир. Энциклопедия ахьтин ктаб арадал гъун, им зарафатдин кӀвалах туш. Им зарафатдин кӀвалах туш. Сифте гьа ктабда 650 чин ава. Зурба ктаб, улуб, зурба. 850-далай виниз макъалаяр. Ибур зарафатдин кӀвалахар туш. Ибур гьар са касдилай алакьзавай кӀвалахар туш. Ленинал «Война и мир» кхьена агакьайла, ада «Какая глыба» лагьана. Ва и Къурбан муаллимни ахьтин къаяб я хьи, са касдивай алахъайтӀани са шейни гьадан чукуриз тежеда. Адан гадрай шейэр аватӀани, са бязибуру гьабурни хкана гъиле кьван хъувуна кӀанзавай кас я ман, адан шейэр са касдивайни гадра жедай туш, я яд тагайтӀани кьуран тийидай багъ кутунвай кас я Къурбан муаллим. Ахьтин кас тек-туьк инсан. Гьадахъ галаз кӀвалах авур алим Рамалданова икӀ лагьана: лиф хьиз секин лагьана, лекь хьиз викӀегь. Гьакъикъатдани гьахьтин кас я. Гьакъикъатдани гьадан чанда гьахьтин рикӀ авай кас я. Зун муаллим хьуниз килигна, за тарсара гзаф ишлемишзава Къурбан муаллимдин гьахьтин келимаяр, гьада абур вири герек, тарих илим. Тарих тийижиз хьайитӀа са шейни арадал къведач. Тарс вуч я? Тарс. Тарс чирвал. А чирвал гафунихъ куьчуьрмишнавай мана я. Нетижа, ибрет, насигьат. Гьадан гьар са роман, гьар са цӀар ибрет, насигьат, нетижа я. Къурбан муаллимдин гьар са цӀар. Гьавиляй чна Къурбан муаллимдин ктабрикай, гьадан келимайрикай, гьар са тарсуна Гьар са герек лазим чкадал чна абурукай менфят къачуна кӀанзава. Къурбан муаллимдин эсерар гзафни-гзаф фикирна хьана хьайитӀа, гьана акьван гьар жуьредин насигьатар ава. Вилер къайибуруз, рикӀер гуьтӀуьбуруз, нефсер къецибуруз, фендер ягъибуруз, руьгьер буьркьуьбуруз насигьат я, тербият я. Гьам адалат, намус вири ава Къурбан муаллимдин эсерра. Гьавиляй Къурбан муаллимдин эсерар низ хьайитӀани, гьи касдиз, гьи вахтунда хьайитӀани, 15-дай асирдилай 20-дай асирдалди тарих къачуна лагьайла, ибур зарафатар туш. Пад кьуна гадардай са кьегьал хвани жедай туш. Абур кӀватӀ хъувуна, гъиле кьуна кӀанзавайди гьар са касди. Абур яд тагайтӀани, Къуръан тийидай багъ хьанвайди Къурбан муаллимди кутунва чаз, чна чи къвезвай несилриз гузва. Хьуй Къурбан муаллимдихъ мадни сагъ чан хьуй, адан рикӀиз регьят хьуй. Къурбан муаллим лезги халкьдин кьадар-кьисметдиз, адан тарихдиз датӀана фикир гузвай писатель я. Адан къелемдин хци мурз галукьайла, чи обществодин вири къатарин векилрин къаматар арадал къвезва. Им адан зурба алакьун я. Винидихъ лагьайвал, вуна кутур багъдин бегьер яд тагайтӀан кьурадай туш. Писателдин яратмишунрин рекьикай чаз Центральный библиотекадин методист Алхасова Наидади ахъайда. Жегьил писателдин сифте гьикаяяр ва новеллаяр 1965 лагьай йисуз кьилди ктаб яз акъатна. Адан тӀвар Аламат я. Им писателдин сифте алакьун, сифте экзамен, сифте мани тир. Гуьгъуьнин йисара кӀелзавайбуру гьикаятринни повестрин кӀватӀалар Сваз, Къацу цуьквер, Къуй гьамиша рагъ хьурай агакьна. Гьаким Къурбан литературадиз гуьзлемиш тавунвай эхир авай гьикаятрин, новеллайрин автор яз атана. Адан сад лагьай гьикая Дидени руш 1958 лагьай йисуз Коммунист газетдай чапнай. Сваз повестдалди Гьаким Къурбана вичивай чӀехи эсерар кхьиз жедайди къалурна. Писателди вичин эсерра цӀийи-цӀийи месэлаяр къалурзава ва абур гьялзава. ИкӀ, Марфадин стӀалар повестда виридан пай квай вакӀиди ксарин хсусиятдикай, Къацу цуьквер повестда гъуьлуьнни папан мухбирдин вафалувиликай, Жегьил пӀир повестда мухбирдин четин кӀвалахдикай, Женгчияр повестда Казахстандин вахам черелал кӀвалахзавай Дагъустандин студентдин баркаллу зегьметрикай, Лацу Марал повестда халис ва тапан алимрикай, Къурухчи повестда халкьдин девлет хуьзвай адетрин инсанрикай суьгьбетзава. Асландин рикӀ авай инсан повесть документрин бинедаллаз кхьенвай эсер я. Повесть ялавлу революционер, совет девир эцигай кьегьал хва Амирасланов Абидаз бахшнава. Чан алай дагълар ктабда Гьаким Къурбана эхиримжи йисара теснифнавай пуд повесть гьатнава: Къурухчи, Лекьрен лувар, Дуствал. Эхиримжи йисара писателди лезги халкьдин тарихдикай романар теснифнава. Адан къелемдикай Ракъинин муг, Четин багъ, Яру мяден, Хазинадин суракьда, Гьай-тахьай гьарай, Ири чин алай хуьр романар хкатна. Тарихдин эсер Мирагънаме, Куьмекчи ктаб, Лезги зарияр, Лезгийрин милли гьикаят, Абдулбари Магьмудов уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ ктабар кхьена. Писатель вичин везифайрин гъавурда дуьз ава. Адан эсерри гьатзавай, акьалтзавай несилдихъ халкь кӀан хьуниз, адаз вафалу хьуниз, ватанпересвилиз ва инсанпересвилиз гьиссер кутаз, цӀийи инсан тербияламишуниз куьмек гузва. Чаз писателдихъ чандин сагъвал, хизанда бахтлувал, рикӀин шадвал хьана кӀанзава. Къуй адан сефер яргъалди, ери шигинди ва багъни бегьерлуди хьурай. Бахтсузрихъ дустар жедач, бахт авай касдихъ вири. Гьаким Къурбаназ гьуьрметзавай дустар, къелемдин юлдашар тӀимил туш, къе чун шагьидар я. Гаф гуз кӀанзава заз Куьредин ярар медениятдин центрдин регьбер Агьмедпашаев Агьмедпашадиз. Накьни-яниз захъ галаз рахана Гьаким Къурбан лагьана вич, вичивай исятдин тӀебиатдин ихьтин чимивални аваз, инжикливал гзаф жезва, кефияр авач са курди, хквез жезвач. Ам гьазур хьанвай тир хквез и мярекатда иштиракиз. Сагърай лагьана вири иштиракчийриз, саламар це, къуй чпихъ сагъвал хьурай, яратмишна агалкьунар хьурай лагьана ихтилатар хьана чи. Рахана Лезги писателрин союздин председатель Сардар Абилни. Сардар Абил хквез гьазур хьанвай тир. Ам Дербентда ава. Амма хкведай мумкинвал хьанач, вучиз лагьайтӀа адан эхиримжи ктаб акъатнавай Бушлат, гьа ктабдин презентациядиз Осетиядиз приглашение ганваз, гьаниз фена кӀанзаваз. Бушлат ктабдин презентация республиканский масштабда Осетияда гьана гьабуру тешкилзава, гьадаз приглашение ганва. ГьакӀ хьайила, багъишламишна тӀалабна, иштирак жезвач лагьана вичивай. Сулейман Пашаева кхьенвай гафар адресдиз Гьаким Къурбанан. Кхьей тарих Миграгъ хуьруьн, ава зигьин вахъ лап дерин, ви эсерар я чаз ширин, ракъинин муг ваз мубарак. Гьаким Къурбанан кӀеви дуст я Мерд Алини. Мерд Алидини адан тӀварунихъ кхьенва кьве цӀар. КӀелун тӀалабна. Ну, вичивай, конечно, хквез мумкинвал авач адаз, ада ихтилатрай лагьана, бес зи кьве цӀар кӀела. Хайи чӀалан гьикаятда Къурбан туш вун, гьаким я. Къелемдин женг гьич галатдач, чӀехи вацӀ хьиз даим я. Мерд Алидин яд сад я, къуй гьамиша рагъ хьурай. Гьаким Къурбан, ви руьгьдин гел, ви руьгьдин гад чад авур хьиз сагъ хьурай. Гьаким Къурбанан хайи ватан Миграгъ Къазмаяр ятӀани, адан халис ватан СтӀал Сулейманан район хьанва. Университет акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз ада Цмуррин, Агъа Къарцасрин мектебра чӀаланни литературадин муаллим яз ва КӀварчагърин мектебдин директор яз кӀвалахна. Къурбан Гьакимов а чӀавуз Кьасумхуьруьн райондин гьуьрметдин доскада гьатуниз лайихлу хьайи сад лагьай муаллим я. 1964 лагьай йисалай вич меркездиз илимдин кӀвалахрал хутахайла, ада аялар ва муаллимар патал гзаф учебникар ва программаяр туькӀуьрна, литературадин, тарихдин, культурадин месэлаяр ахтармишна ва абуруз талукь ктабарни чапдай акъудна. Гьаким Къурбанан писателвилин машгьурвал ада яратмишнавай художественный гзаф ктабри тестикьарзавай хьиз, ам зурба общественный деятельни я. 1990 лагьай йисуз Куьредин ярар культурадин центр тешкил хьайиди я. Гьа и йисуз Къурбан Гьакимова республикада тешкилна Лезги писателрин союз. Ва районра тешкилна адан отделенияр. Гьадалай гуьгъуьниз 10 йисаралди ада регьбервал гана. Гуьгъуьнлай ада кӀвалах вахкана Максим Максимов, Максим Алимовал, Хуьруьг Тагьира гададал. Алай вахтунда и Союз писателрин председатель язва Сардар Абил. 1993 лагьай йисуз чи меркезда ада тешкилна Жагьил литератор тӀвар алай мектеб. Ихьтин мектеб ачухайдалай гуьгъуьниз лезгийрин, маса халкьарин яратмишдай интеллигенциядиз шиирар кхьиз, кхьинар ийиз, и писательский, журналистский кӀвалахра куьмекар гун паталди гзаф зурба кӀвалах ада тухвана. Къурбан Гьакимован художественный ктабар лагьайтӀа, энциклопедияр, гилан ва къвезмай несилар патал кьадар авачир кьван зурба ядигарар я. Абур халкьдиз гьамишалугъ багьа яз амукьда. Алай вахтунда илимда къазанмишнавай зурба тӀварарихъ галаз ам Дагъустанда лезги халкьдин къагьриман хва тӀвар къазанмишнавай сад лагьай кас я. Къуй вичихъ мягькем сагъвал хьурай мадни зурба агалкьунрин иеси жеривал. Уьмуьр хьана 85, вахъ галаз сад чунни я шад, хъсан гелер тадана мад, авач идаз шак, Къурбан. Гьуьрметлубур, заз исятда чи кӀелчийриз гаф гуз кӀанзава. Абдулфетягь. Чун СтӀалдал физва-физва. Зи муаллим Къурбан Акимоваз. Чун СтӀалдал физва-физва, гьар тик, гагь дуьз рекьера. Къекъуьнин чаз шадвал гузва, цӀверекар къвез рикӀера. Муаллимди ахъайзава махар, хьайи хабарар. Хъверни хъел нек пайзава, гьим гьахъ я, гьим тапарар. Чун СтӀалдал физва-физва, ингье кӀвалер герек тир. РикӀер гъам кваз шадвал гъизва, акурди шаирдин къамат тир. Фикрет Гьажиев, «Чи девирдин халис инсан». Зи танишди йифиз, юкъуз, дамах гвачиз, лавгъа тушиз, кӀвалахзава такьа дяве, залан парни кьуна хиве. Тарихдин чи дерин къатар, дегь заманар куьчарзава, цӀийи-цӀийи романриз, лезги чилин кьисмет-кьадар раиж ийиз инсанриз. Къвезва гьахълу суал дерин: алим яни, муаллим яни, зари яни, я тахьайтӀа Мерд Алиди авур вакъиа гьикаятдин аламат яни? Жаваб сад я, инкар тежер. Къурбанни я, гьакимни я, вичихъ намус, виждан авай, гьар са хуьре гьуьрмет авай, лезги чилел къимет авай, агъсакъалдин сабур авай, адалатдин терезни гвай чи девирдин халис инсан. СтӀал Муслимат. Лезги халкьдин мерд хва Къурбан Гьакимоваз. Гьар сефердиз экъечӀна вун фидай вахтунда, вак катрак хьиз лувар хьурай, Къурбан Гьакимов. Тежер кьадар на чак чӀехи шадвал кутуна, ви гьар са югъ сувар хьурай, Къурбан Гьакимов. Акъуддайвал ви гуьгьуьлди гатфари хьиз цуьк, гарун тил хьиз акатрай ви гьар са кар вилик. Хьуй ви чӀехи уьмуьрдин къад дуьньядихъ шерик, ви гьар са кьуьд гатфар хьурай, Къурбан Гьакимов. Багьа я заз и чӀехи тӀвар вуна заз гайи. Баркалла хьуй ви намусдиз рикӀел зун гъайи. Къизгъин я ви шад дамарда ргазвай иви, битав лдан, дагъларин хва Къурбан Гьакимов. Рекьида чун хьайила вахт, несил патал кар амукьда, ажуз ятӀа гьакӀан кьве гаф, викӀегь ятӀа тӀвар амукьда. Лагьанай Забит Ризванова. Уьмуьрдин гелериз килигна инсандиз къиметни гуда. Инсан чилерал вахтундалди къвезва. Инсанвалди яшамиш хьуй бахт я инсандин. Инсанвал я пуч ийиз, я квадариз жедай затӀ туш. Гьаким Къурбанан вичин уьмуьрда инсанвилин таж кьилел алаз къекъвезвай инсанрикай сад я. Вилериз дуьнья акун патал, кӀвачер хайи чилел акӀурна кӀанда, вилик вегьин тавур кам кьулухъ галамукьда. Бугъда тепедай атанвай муаллим Ширинагъа Сулеймановаз гаф гуз кӀанзава заз. Салам алейкум квез виридаз. Инал Гьаким Къурбанан яратмишунрикай вири рахана. Къуй адаз гележегда мадни еке агалкьунар хьуй. Адаз вич хайи югъ, рикӀин сидкьидай за мубаракзава. Къуй Аллагьди сагъ чан, хушбахт уьмуьр ва илимдин рекье еке агалкьунар хьуй. Гьаким Къурбан 80 лагьай йисара чи Вини Ухбур хуьруьсдай я. Чахъ за таниш хьана школадин, адахъ галаз ацукьурди я ча. Гила заз гьадаз са кьве келима бахшиз кӀанзава. Шад я къе чун кьабулизвун ватандал. Ваз хвашкелди лугьуз вири гьазур я. Дамахзава чна, Къурбан, тӀварцӀелви. Вун чи намус, Вун чи гъейрат, абур я. Гьалал хьуй ваз Муьгран дидед гайи нек. Шадвалзава чна валди, гуьзел хва. Машгьурна на диде-ватан виринра. Баркалла ваз чи уьлкведа, кьегьал хва. Вун аршдиз хкаж жезва илимрин. Къуй Аллагь вахъ агалкьунар мад хьурай. Лув цилина гьахьай аршдин деринриз, чи лезги халкь агалкьунрал шад хьурай. Дагъларин лекь, хкаж хьуй вун мад виниз, муьтӀуьгъ ая илимдин бушлухар вуна. Зегьмет къачу, акъвазмир са кьасни, дамахдайвал чна, хва, ви тӀвар кьуна. Маяк хьанай рехъ къалурай жегьилриз, валай абуру, Къурбан, чешне къачурай. Эвер ая, ша лагь жуван гуьгъуьниз, лезгийрин тӀвар чилел машгьур авурай. Лезгийрин тӀвар раиж ая дуьньядиз. Баркалла ваз, дагъларин гуьзел хва. Вун чи кардик я, лув гузвай илимдиз. Хкаж хьухь вун мадни виниз, кьегьал хва. Сагърай. Меграгъа. Гьа такабур дагъларин арада дидедин бедендикай хкатна ватандин къужахдиз атай Къурбан вичин вири уьмуьрда лезги халкьдин мез хьана. Девирар Къурбан хьтинбурун мецелай рахана кӀан я, вучиз лагьайтӀа ада чилин винел инсанвилин тум цазва. Четинвилер Кьуьчхуьр Саидаз, Етим Эминаз, СтӀал Сулейманаз, Аким Къурбаназни акуна. Амма четинвилер дурум гана, чпин дуьзвал, гьахъвал, инсанвал авай рехъ ахъай тавуна гьа рекьяй физва. Халкьди гьихьтин къимет гузватӀа гьахьтин инсанриз, чун вири шагьидар я, дустар. Исятда заз Фиригърин хуьряй атанвай муаллим, шаир Абдулла Ашурагъаевадиз гаф лугьуз гуз кӀанзава. Гьуьрметлу юлдашар, чухсагъул квез заз теклиф авуна, зун шад я и кардал, вучиз лагьайтӀа чи чӀехи алим ва гьикаятчи, зари, гьикӀ лагьайтӀани жеда, писатель, Дагъустандин халкьдин писатель тӀвар къачунвай чӀехи тир ва чи рикӀера виридан, чи лезгийрин, гьа лезгияр туширбурун, дустар тир халкьарини рикӀера муг авунвай инсан я Къурбан муаллим. Гьадакай, гьелбетда, рахун гегьеншдиз са тӀимил кьван четин я. Вучиз лагьайтӀа ам вич, вичин яратмишунриз килигайла, вич агакьнавай кукӀушриз килигайла уьмуьрдин, гзаф ихьтин, гьикӀ лугьун за квез, кьил акъат тийидай, эхирдал кьван тайинар ийиз тежедай хьтин инсан я. Вучиз лагьайтӀа адан зегьмет бушлух хьиз кьакьан я ва дегьнен я, гьавиляй ам ахтармиш авун, гьелбетда, гзаф четин жезва чаз алай девирдани. Ам, гьелбетда, гележегда инсанри гьикьван ачухар авуртӀани, ам гьакьван кьакьан жеда, гьакьван дегьнени. Ну, амма инал, за инал, дуьз лагьайтӀа, газетдиз кхьенвай статьяни гвай зав инал гьелелиг ам вачир куьтягь тавунвай ятӀани, гьадакай суьгьбет ийиз кӀанзавай заз. ЯтӀани инал заз акуна хьи, за кхьенвай шейэрикай гьарда-гьарда куьне ачухар авуна адан уьмуьрдикай, адан яратмишунрикай, адан илимдин рекьикай лагьана. Ну, гьелбетда, зегьмет акьалтна адал, эхь. Зегьмет а девирда дяведин йисарин аялрал гзаф акьалтайди я. Къенин девирдин аял туш кьван ам. Гьа девирдин аял я. Заз ада вичи ахъайай кьве вакъиа ахъайиз кӀанзава инал, зун адан илимдинни яратмишунрин рекьикай рахадач саки. Муьжуьд аял авай абурун хизанда. Муьжуьд аял. Амукьна пуд. Амайбур кечмиш хьана гъвечӀизмаз, дарвили хьанани, азарвили, азарри тади ганани, гьикӀ ятӀани, ну, ачухар авунач ада заз. Муьжуьдикай пуд амукьна чеб, са гадани кьве вах. Ну, гъвечӀи вахтунда, гьелбетда, дидедиз ада гьар жуьредин куьмекар гудай, инал лагьайвал, гудай куьмекар. Амма са тӀимил кьван чӀехи хьи ама, сифтегьан мектеб ада вичин хуьре куьтягьна, Мигра Къазмайрал. Ну, гьелбетда, Мигра Къазмаяр адан вичин кьвед лагьай ам хьана хайи хуьр, вучиз лагьайтӀа ам яз вич Миграгъар тир сифте. Дарвал авур хьуниз килигна, ам а хуьряй экъечӀна абур. Фад экъечӀна. Вот. Абур яшамиш жезвай сифте, адан бубаяр, бубайрилай Миграгърин хуьре, гьа куьне лагьайвал Ухулай, адан бубаяр Ухулай я. Эсил, эсил. Эсил Ухулай эхь. Исятда ПӀирнавулда адан чпин тухумди. Сифи буба ава. Мад гьадалай гъейри мад пӀир ава. Эхь. Кьве пӀир ава ана, Ухулай атанва, им абурун вичин тухумдин, несилдин абурукай я лугьузва, инсанрикай. Ахпа им гьич, адан вичин четинвал, дурум гун, сабурлувал. Гьа чи, куьне инал лагьанвай, тӀварар кьунвай эсерра къалур авунвайвал, вири адан вичин уьмуьрдихъ галаз алакъада авай хьиз аквада заз кӀелдай вахтунда. Эхь. Вич кьуд лагьай класс куьтягьна, фин лазим тирда Миграгъиз. А Миграгъиз фин патал ибур арада вацӀ авайди я, чӀехи вацӀ лугьуз. ВацӀ чӀехиди туш, ятӀани тӀвар чӀехиди я. Амма сел атай вахтунда, марфар кьвай вахтунда гьакъикъатдани чӀехи жезвайди я. Анал гилан муьгъ алай туш, муьгъ гила эцигнавай, Къурушдал абур, военный фейи вахтунда, гьанлай кьулухъ эцигнавай муьгъ халисан. Анал вегьенвай тир кьве кӀарас, заз акуна зунни фейи са шумудра, гьа девирда, кӀарасар алай девирда, муьгъ тир кӀарасдин. Сел атай вахтунда гьа кӀарасарни тухуда, абурни цик акатда. Эхь, ахпа дидедини ракъурнавач лугьуда вич Миграгъиз, Миграгъиз. Вучиз лагьайтӀа муьжуьдакай пуд амукьна, вич кичӀ ктканва, вични са гада ва кьве руш. Вич Къалажухдиз, КӀелетдал ракъурна лугьуда. Эхь. КӀелетдал ракъурна, ирид лагьай классдал къведалди вичи гьана куьтягьна лугьуда школа. Ахпа са гьал чӀехи хьайи вахтунда, ирид лагьай классдилай башламишна 11 лагьай классдалди вичи Миграгъа кӀелна, лап хъсандиз кӀелна. Лап хъсандиз, вири вадар авурди вичиз. Ну, амма са кар ихьтин ахъайнайди заз, вад лагьай классда авай вахтунда вичи шиирар кхьизвалда. Вичи вичиз. Ахпа мектебдиз хтармишунар, проверкаяр атай вахтунда, гила гьабур аялри вуч ийизва, квел машгъул я, гьикӀ я, ихьтин фикирар гайи вахтунда сада райондай атанвай къачуна вичин шиир кӀелна лугьуда. ГЭС-диз кхьенвай. Ахпа где-то 2012, 11, 12 лагьай йисара эцигнавайди кьван а ГЭС-ни, Къурушрин ГЭС, Текияр лугьудай хуьре эцигнавайди эциг. Ахпа гьада вичин ГЭС вичи ЕГЭ-далди кхьенвалда, Э кхьин тавуна. Ну, аял я ман чӀавуз вад лагьай классда авай, ида туькӀуьр хъувуна, гьар са цӀерда куплетдин эхирда авазва ГЭС, ГЭС лугьудай гаф, и пуд яни, кьуд яни куплетар аваз иштади, и кьуд ГЭС-дин. Е чӀавуз Э кхьин хъувуна ида. Ахпа вичиз пашман хьаналда, вич такӀан хьаналда, кьуд гъалатӀ хкатна са шиирдикай. А са шиир, са гъалатӀ тир чизвач кьван адаз. Ахпа эхирдай и, амма вичин шиир тухваналда гьабуру, районный газетдиз янавачир гьабуру акъуднавачтӀади, гьахьтин кӀвалахарни хьана и дуьшуьшда. И дуьшуьшда. Ахпа ада заз маса са дуьшуьшни ахъайна, ну, амма им шииррин ам ваъ, им прозадин месэладал элячӀунин кар яз аквазва заз аялдин сифтегьан. Чпин хуьруьз атаналда, виликдай къведай тир ихьтин моторарни гваз кинояр. Ахпа хуьруьз атанва ништа, и са садра кьведра аквазвайди я, хвеши хьанва, дяведин кино язни, къалурзавалда, вири кӀватӀ хьана хуьрни, вичиз акӀ авалда, ина чпи бубабурухъ аквадач лагьана. Гьахьтин фикир авурда вичиз. Дяведин ам я кино, белки лагьана буба кван ман. Ахпа са гафуналди, им са тӀимил кьван къалурна чӀур хьана мотор. Мотор чӀур хьана, алахъна, алахъна хъхьанач. Ахпа хъхьун тавур вахтунда лагьана чпиз: пуд кӀвалах хкведа, квез чна гьавай кино къалурда ман виридаз. Пуд югъни хьана лагьана, пуд варзни хьана лагьана, пуд йисни хьана лагьана, месэла атанач ман, вообще атанач. Эхир хьи вичи, им пуд варз хьайи вахтунда хтана, и так прямо урусдалди вичи статья кхьенвайди, критический. Ракъурна гьаниз, свет погас. Свет погас лагьана, пуд точкани эцигна, ракъурнавайди вичи тӀварни кхьена. Ахпа а виликдай ам авай вахтунда вучна аялди кхьенвай адаз фикир гана ман тӀварунвайбуруни. Ахпа районда атанвалда инсан хабарар кьаз, эхир чирна бур. ГьикӀ я, вуч я, ну, хьанвай кӀвалах яни, гьакъикъат хьана ман. Хканвалда гьабур. Ну, что ма гьинай тиртӀа, райондай тирни, масанай тирни. Хкана кино къалур хъийиз туна ибуруз гьавайда. Ну, амма кино дяведин тушир, масад тир. ЯтӀани лугьузва чун, чун къалуриз туна хьана. ЯтӀани лугьузва заз гзаф чухсагъулар лугьуз, тарифар ийиз вичин, ништа лугьузва зун а чӀавуз шумуд лагьай цавара авайтӀа. Гьа икӀ башламишна ада, заз зи фикирдалди, вичин ихьтин рикӀ хьун кхьинал, заз чидайди, кхьинрал рикӀ хьун ва гьакъикъат ачухар авун. Эхь, дугъридан инал куьне лагьайвал, адан эсер, гьар са эсер хьун лазим тир, положительный геройарни жез ава, отрицательныйяр авазва, гьар вичин теклифарни авазва адан писателдин вичин, аялриз тербия гунин рекьяйни еке тир кӀвалах тухузва ада гьар са эсерда, гьар са эсерда, неинки чӀехибурун, гьатта аялринни. Инал куьне лагьайвал, аялар паталди ада гзаф методический ихьтин, школаяр паталди. Неинки пособияр, хрестоматияр, пособияр, я гьакӀ маса ихьтин месэлаяр къарагъар ийизва, чирвилерин рекьяй ада гзаф кхьизва. Ну, гьелбетда, адан эсеррикай мад куьне лагьанва, мад дугъриданни адан эсерар, вич са патахъай илимдин рекьел хкаж хьанвайбур я, муькуьдни руьгьдин рекьелди хкаж авунвайбур я Гьаким Къурбана. И адан вичин гьевесдин дуьнья, Гьаким Къурбана, гьа и кьве адал акъвазнава, кукӀушдал уьмуьрдин къене. Ну, заз лугьуз кӀанзава, къуй ада мадни Аллагьди уьмуьрар гурай, мадни чав ада вичин эсерар агакьарай. Накь за зенг авур вахтунда, дуьз лагьайтӀа, гила заз 15 чизвай авайди, за 17 ван хьанвай гьакӀа. 17 авалани вичиз абур романар. Кьвед акъатнавач лагьана, гьавиляй лагьана, завай эхь лугьуз жедач лагьана. ГьакӀ хьайи вахтунда ада гьелбетда 15-лай гъейри кьвед мад кхьенва. Мад кхьенва, гьелелиг акъатнава. ГьакӀ хьайи вахтунда чаз къуй Аллагьди къуват гурай абур кӀелдай, веревирд ийидай. Къурбанан эсерри алатай девирдин дердерни хажалатар чи къвезмай вахтарив агакьарзава. Гьар са касдин, гьар са заридин хайи макандал рикӀ жеда. Халкь хвейиди халкьдини хуьда лугьуда бубайрин мисалда. Бес Къурбан тушни чи тарих галай-галайвал къалурзавайди? Эхь, дустар, миллет хуьзвайбур Аким Къурбан хьтин кьегьал рухваяр я. Тарих, меденият хуьн патал галатун тийижиз кӀвалахна кӀан жезва. Бес чи тарихдиз, дидедин чӀалаз гьуьрмет авун датӀана, ам виликди тухунин къайгъуда хьун гьар са намуслу, тасиблу лезгидин буржи я. Заз къе инал жегьил музыкант, шаир Тагирбеков Мурад хва атуниз зун шад я. Заз чӀехибур аматӀани, гьадаз гаф гуз кӀанзава, кьве келима гьадан лагьан кӀанзава. Буюр, чан хва, ваз гаф гуз. Гьуьрметлу районэгьлияр, Кьасумхуьруьн телевидение, заз къе рикӀин сидкьидай Аким Халикьович Къурбановаз 85 йисан мярекат заз мубаракиз кӀанзава. Къуй Аллагь вичихъ мадни еке агалкьунар хьуй, 120 йисан уьмуьр хьурай. Заз зи кьве шиир кӀелиз кӀанзава жуван шииррикай, сад Умрият, садни дустуниз кхьенвайди. Гатун багъда са емиш хьиз аквада, зулун сала са майва яз аквада, гатфариз вун Зуьгьре гъед хьиз аквада, Абукевсер булах я вун, умурият. Дереда чин вун хьтин рушар тӀимил я, вун хьтин сусар жагъуризни четин я. Я чуьллерай, я дагъларай, я никӀерай, тӀебиатдин гьава я руш, умурият. Гьар экуьнахъ мал-къарадихъ гелкъведа, гьар экуьнахъ гьаятни кӀвал михьийда, гьар са кӀвалах дуьз кьилиз на акъудда, цӀайлапан я гьар дердиниз, умурият. 27 йис жезава мукьвара, жегьил уьмуьр акваз-такваз физава, умурият руш, хизандин вун сарагъ я, Аллагьди хуьй вун гьамиша, умурият. Дербент шегьер пуд стӀаларвал гьейран я, Куьре, Ахцегь, Самур хуьрвал гьейран я, Москва шегьер Махачкъала квел гьейран я, и дуьньядин шагь яни руш, умурият. Ви милли хъвер багъиш ая хизандиз, ви буй-бухах алхиш ая итимдиз, умурият руш, вун чи кӀвалин чирагъ я, Аллагьди вун бахтлу авурай, умурият. Ваз Мурада кхьенва хъсан чӀаларни, зи шиирдиз къимет це, руш, умурият. Сагърай лугьуз кӀанзава ви хизандиз, дидедин нек гьалал хьуй ваз, умурият. Сад мад кӀелиз кӀанзава зи гьахьтин. Зи дустуниз Сократаз. Вун дугъриди я, вун къени, рикӀ михьи гьамгахьтин, вун са гъед я, вун сарагъ, сагърай чи Сократ халу. Дидеди ваз алхишна, чан, къариди ваз лугьузва чан, веледри ваз лугьузва дах, сагърай чи Сократ халу. Гьуьрмет-хатур ийизва за, лагьай кӀвалах ийизва за, куьмек герек хьайила ваз ваъ лугьудач, Сократ халу. Акьул гана ваз Аллагьди, сад Аллагьди гайи кас я, вун хьтин хваяр мад хьурай, сагърай чи Сократ халу. Пуд рушавал дамахзава, багърийри ваз гьуьрметзава, хтулриз вун кӀанда гзаф, сагърай чи Сократ халу. Яран бубад чӀехи яз неъ, кӀанда вичин гада хьиз, яран стхадиз стха хьиз вун, сагърай вун, Сократ халу. Вакай тариф ийизва за гьар са хуьре, гьар са кӀвале, вакай шиир кхьизва за, сагърай вун, Сократ халу. Хизандиз вун чирагъ хьиз, къаридиз вун къизил хьиз, амайбуруз вун ишигъ хьиз Аллагьди хуьрай, Сократ халу. Зят Ясминадиз кхьенвайди вад, Ясмина Жабраилова, и Кьасумхуьруьн руш я, вири патарихъай, себебрикай, адакай куьмек гузвай чи тӀвар-ван авай ам я, духтурни я вуч. Ясмина. Зи куьмек я герекдай лагьай я заз, вун сарагъ я, лезги чилин багъ я заз, вун дестек я, нур гузавай рагъ я чаз, вун Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Чи Куьреда дамах я куьн гьар садаз, чи уьлкведа машгьур я куьн гьар садаз, зи илгьамдин чӀалар я вун гьар вахаз, вун Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Шумуд касдиз гана вуна куьмекар, дерд-гъамарикай хкудна вуна, Ясмина. Шумудан рикӀ пашман тунач шаддиз на, вун Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. За Аллагьдиз тӀалабда куьн паталди, гьар са кӀвалах туькӀуьрай ви, Ясмина. Ваз кьисмет хьуй Фирдавсда хъсанвал, вун Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Вун хьтин рушар дуьньяда лап тӀимил я, вун низ кьисмет жедатӀа, зи вах Ясмина. Ваз Шалбуз дагъ акурла вал хъуьрезва, куьн Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Ваз тербия ганва, зи вах, чӀехибуру, на кепсузбуруз гана еке куьмекар. Вун дидедиз, вун бубадиз зурба руш, куьн Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Мурадазни Эльмирадиз къизил хьиз, багьа я вун ханшардавай тупӀал хьиз, Ясмина, ваз Аллагьди рехъ ачухрай, куьн Аллагьди хуьрай чи вах Ясмина. Сагъвал хьурай виридаз, я Аллагь. Вуна кутур багъда къелем, ам дуьньядиз ашкар хьана, чи лезги халкь, вири алем ви эсеррал ашукь хьана. Гьуьрметлубур, къе и мярекатдиз Гьаким Къурбаназ гьуьрмет ийизвай са мугьман мад атанва: Эмирбай Магарамов, шаир, прозаик, адвокат, ктабрин автор. Гаф гуз кӀанзава. За мубаракзава Гьаким муаллимдиз 85 йис хьун. Зун гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа зун гьунавач чизвай. Амма чи дередин тир чи. Ягалар я зун чи хуьруьн къунши. Къуншияр я, ада Мигарагъа хьунни, Мигарагъиз атун, гена Самур дередин итим я, зунни Самур дередай я. Ахтынский район. Зун гзаф, ам я, проект амни за. Уьмуьрда и поэзияда яратмишра гзаф алахънавачни. 16 лагьай йисалай, 2016 годдилай алахъна абурал. Гьакьван гагьди, видимо, заз сагъман хьанач, эгер Гьаким муаллимдихъ галаз зун таниш тиртӀа фадлай, мумкин тир зун са кьадар са 15-20 процент акакьарун гьадан яратмишрин агалкьунарик. Адан яратмишунар заз, гьайиф хьи, заз чизвач. Са кьве адан абур кӀелна за, абур очеркар, новеллаяр кӀелна, Самурдин журналда. Эгер фадлай заз чизвай тиртӀа, земляк я ман. Землякни я, адалай гъейри зун жезва по возрасту, возраста зун жезва сад лагьай аял дяведин. Гьаким, Къурбан муаллим жезва кьвед лагьай аял. Вучиз лагьайтӀа зун 85 йисни пуд варз хьана, пуд варз зун чӀехи хьанва где-то. Зун гзаф гена ятӀани зун шад я, зи дереда гьахьтин талант авай, гьахьтин алакьунар авай инсан акъатна, яргъалди яшамиш хьайидалай вичиз кӀани кьван яшамиш хьурай. Зун Аллагьди гайитӀа, адахъ галаз таниш жеда. Заз мумкинвал гуда Аллагьди. И чи дяведин аялрин кьисметрикай, чи ватандикай за кхьенва ктаб. А ктаб за как раз ктаб тӀвар язва «Впечатления о судьбах детей войны и родной страны». Я помню, кто победил в этой войне. Я горжусь подвигами Советского Союза, советского солдата. Советского солдата. И ктаб за багъишзава и библиотекадиз, райондин библиотекадиз. Нагагь са касдин фикирдиз Гьаким Къурбанан къелемдикай хкатнавай кьван шейэр кӀватӀун атайтӀа, абурукай тамам дагъ кьван хара жеда. Гьаким Къурбанни чи литературада яргъай аквадай дагъ хьиз я. Ам литературада мягькем чка кьунва. И кардин патахъай ам гьеле фенвай яратмишунрин рекьи ачухдиз лугьузва. Адан кӀвачикай хкатнавай а рекьин са пай я. Гьуьрметлубур, гьуьрметлу Къурбан муаллим, куь дережа мадни виниз хкаж хьурай, цава авай гъетерилай. Куь бахтуниз атай лепе садрани кьулухъ хъфин тавурай. Къуй квез Аллагьди сагъ чан гурай. Заз атанвай къенин мярекатда иштиракар мугьманризни еке сагърай лугьуз кӀанзава. Дуьнья ислягь хьурай. Гьелелиг куьн сагърай.